3. Lig ekiplerinden Gazi Osman Paşa Spor teknik heyetiyle birlikteyiz şu anda. Takımın bu seneki yeni teknik heyetiyle birlikteyiz. Takımımızın başında bu sezon Osman Gökhan hocamız var. Teknik direktörlüğünü yapıyor hocamız. Biz Osman hocamla takımın durumunu ve önümüzdeki sezondaki beklentilerini öğrenmek istiyoruz. Ama önce kısaca Osman hocamı bir tanımak istiyoruz biz. Osman hocam, bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Evet, ben Osman Gökhan. Malatya doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. 3 tane ikincilik, bir Bankasya teknik direktörlüğüm var. Süper Lig'de İstanbulspor, Malatyaspor gibi Süper Lig'de önemli takımlarda yardımcı antrenörlük yaptım. Ve daha sonrasında da 3 tane ikincilikte teknik direktörlük yaptım. Karagümrük, Zeytinburnuspor, Adıyamanspor. Bankasya birincilik, Malatyaspor teknik direktörlüğü yaptım. Daha önce de Gazi Osman Paşa Spor Kulübü ikincilikteyken de görüşmelerim olmuştu. Nasip kısmet o gün olmadı, bugün oldu. Şu anda da Gazi Osman Paşa Spor Kulübü'nde anlaştık. Gazi Osman Paşa Spor tabii bir markadır, bir değerdir. Büyük bir camiadır. Ben ve ekibim olarak da bu büyük camiada olmaktan, burada bulunmaktan da gurur duyuyoruz. İnşallah Gazi Osman Paşa Spor Kulübü için elimizde gelen tüm gayretlerimizi sarf edeceğiz. Taşın altına elimizi değil, kafamızı, gövdemizi koyacağız. Ve Gazi Osman Paşa Spor camiasına özellikle de zevk veren bir takım ortaya koyacağız. Tabii zevk veren bir takım dışında da hedefleri de zorlayan, yukarıları da zorlayan çok kaliteli bir takım olma yolunda çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Hocam, Gazi Osman Paşa Spor'u tanıyor muydunuz, biliyor muydunuz buraya gelmeden önce durumunu? Tabii ki Gazi Osman Paşa Spor Kulübü, İstanbul'da yaşıyorum ben de yani. İstanbul'da bir futbol adamıyım. Gazi Osman Paşa Spor Kulübü'nün de tabii ki sıkıntılarını geçtiği süreci iyi de takip eden birisiydim. Çünkü burada dostlarımız, arkadaşlarımız, futbol adamlarımız var. Onlara da hep iç içeydik. Ama şu an itibariyle gerçekten Gazi Osman Paşa Spor Kulübü gerek başkanımız, gerekse yönetim kurulumuz ve teknik heyetimiz ve biz futbolcu kardeşlerimiz ve personelimiz de şu anda birlik beraberlik içerisindeyiz. Bir bütün halindeyiz. İnşallah bu bütünlüğümüzü, birliktenliğimizi de taraftarımızla beraber, camiamızla beraber sürüklersek çok iyi bir ortam yakalayacağımıza inanıyorum. Hocam, takıma geldiğiniz zaman nasıl bir takım buldunuz? Ve tabii bazı eksiklikler, transferler gerekmiştir. Ne gibi transferlerde bulundunuz? Tabii şimdi biz görüşmelerimizi yaptıktan sonra, anlaştıktan sonra ben ve teknik heyet ekibimle birlikte planlama yaptık. Bu planlama içerisinde tabii bu planlamayı yaparken kısa zamanda biz burada görev aldık. Yani kısa zamanda geldik. 3 Ağustos, 20 Ağustos yaklaşık işte bir 15-20 gün zaman içerisinde öncelikle eldeki kadroyu değerlendirdik. Geçen yıldan kalan kadroyu değerlendirdik. Profesyonel kadroyu değerlendirdik ve altyapıda gelen arkadaşlarımızla birlikte onları gördük. Ve bunlarla beraber futbolun da yani gerçeklerinden biri de bu sezon başı bütün kulüplerde de bunlar yaşanıyor. Denenmeler adı altında da genç yeteneklerimize baktık. Ve burada da bir iki arkadaşımızla beraber olduk. Yani biz öncelikle eldeki kadroyu değerlendirdik. Altyapımızdan yukarıya çıkacak oyuncuları belirledik. Ve denemelerden de birkaç oyuncuyla birlikte ve bu eldeki kadronun değerlendirilmesinden sonra da ve bu yapının üzerine de Gazi Osman Paşa Spor Kulübü'nün yapısına uygun, o eldeki kadronun yapısına uygun transfer politikamızı belirledik. Ve bu doğrultuda da transferlerimizi de yaptık. Şu an itibariyle 8 tane önemli transferimiz var. Bununla beraber transferlerimiz yine devam edecek. Şu an için öncelik kaleci, birinci kaleci konumunda olan bir arkadaşımız var, görüşüyoruz. Ve santrafor, özellikle de santrafor bölgesinde eksiğimiz var.
santrafor mevkisinde de iki arkadaşımız var. Onlarla görüşmeler devam ediyor. Tahmin ediyorum bugün yarın da kaleci ve santrafor eksikliğini de gidereceğiz ve önümüzde ayın Ağustos'un 23'ünde ilk maçımız deplasmanında Kemerspor'da olacak. Kemerspor maçına da gerek psikolojik, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve psikolojik olarak hazırlanıyoruz. Özellikle de ekibime de bana çok özverili şekilde yardımcı oldukları için de onlara da özverinize teşekkür ediyorum. Başkanımız, yönetimimiz, personelimiz ve futbolcularımızla birlikte bu 20 günlük süreci en iyi şekilde birlik beraberlik içerisinde geçirdik. Ve şu an içinde gerçekten de kısa zamanda çok iş yapmış görünüyoruz. Herhangi bir sakatlığımız yok, herhangi bir olumsuz bir durum yok. Mutluyuz. Sadece maçımızı bekliyoruz. İnşallah bu hafta sezonun ilk maçı iyi bir başlangıç yapıp lige iyi girmek istiyoruz. Hocam ligleri tanıyorsunuz. Birçok futbolcuyu da belki tanıyorsunuz. Tabii transfer ettiğiniz futbolcuların kalitesini de biliyorsunuz. Ve Gazi Osman Paşaspor'u önümüzdeki sezon nerede görmek hedefi koyuyorsunuz? Ya şimdi tabii biz planlama yaparken öncelikle Gazi Osman Paşaspor Kulübü'ne korkulu anlar yaşatmak istemiyoruz yani. Geçen yıl veya birkaç yıl öncesinde korkulu anlar yaşamasını istemiyoruz. Öncelikle kalıcı bir takım düşündük ve transferlerimiz de gerçekten çok çok iyi transferler. Eldeki kadro transferler derken şu anda inşallah playoff'u zorlayacak. Hatta yani şampiyonluğu da kovalayacak bir Gazi Osman Paşaspor takımı ortaya çıkacak yani. Çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Bu arada Tek Rumeli TV ailesine de, sizlere de, GOP Haber'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ziyaret ettiniz. Buralara kadar geldiniz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bekliyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi yardımcı hocalarımız var galiba. Onları da bir tanıyalım mı? Kısaca isterseniz. Şimdi karşımızda Oktay hocamız var galiba. Oktay hocamız eski Gazi Osman Paşalı kökenli zaten. Buranın evladı. Siz de zaten yabancımız değilsiniz. Bu anlamda bunlar kayıt dışı muhabbetler olabilir mi? Şimdi tamam. Gazi Osman Paşaspor yardımcı hocalarımızdan Oktay hocamla birlikteyiz şimdi. Oktay hocamı biz kısaca tanıyalım isterseniz. Oktay Artış, 1966 Gazi Osman Paşa doğumluyum. Yani 1954 senesinden beri Gazi Osman Paşa'da aile olarak ikamet etmekteyiz. Gazi Osman Paşa'nın ivmelendiği sürecin en son noktasına kadar o takımı da yakinen takip eden birisiyim. 1985 senesinden beri de Türk futbolunun içerisindeyim. PTT 1. Lig eski 2. Lig A kategorisi Sarıyer Spor Kulübü'nde çalıştım. Ayaza Spor Kulübü'nde profesyonel olarak çalıştım. Lüleburgaz'da çalıştım. Vefa, Gazi Osman Paşa 2006-2008 şampiyon olduğu süreçte yine bu şampiyon ekibin içerisindeydim. Tabii tekrar Osman Hocam teveccüh göstererek bizleri tekrar Gazi Osman Paşa'nın eski o şaşalı dönemlerine getirmek için teveccüh gösterdiler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Biz bu bölgenin çocuğuyuz. Bu takımımızın daha iyi yerlerde olması için çaba sarf etmekle yükümlü olduğumuzu biliyoruz. Onun için de çaba sarf etmek için de buradayız. Bu kısa zaman dilimi içerisinde de ekip olarak iyi şeylere de imza atmak için Gazi Osman Paşa Spor Kulübü çatısı altında toplandık. Yönetimimizin de bize vereceği destekle camiayı gerçekten eskiden ve ben hep şunu üstüne basa basa söylüyorum. Türk sporun içerisinde en soluklu profesyonel süreci yaşayan takımların başında gelen Gazi Osman Paşa'nın yakalamış olduğu geçen seneki o kötü süreci inşallah bundan sonra yaşamamasını temenni ediyorum. Ama tabii bazı şeyler de camianın kenetlenmesi için, camianın bir araya gelmesi için gerekli şeyler olabiliyor. Bu süreçte öyle bir süreç olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonraki yeni açılan sayfada da Gazi Osman Paşa çok daha iyi yerlere geleceğine kanaat ediyoruz. Herkes Osman Hocam'ın dediği gibi taşın altına elini koymayacak, kafasını koyacak ve Gazi Osman Paşa yine başların tacı bir takım olacak inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi takımımızın Gazi Osman Paşa Spor'un yardımcı hocalarından Ahmet hocamız var yine yanımızda. Biz Ahmet hocamı bir tanıyalım. Ahmet Ertürk, 1964 İstanbul doğumluyum. Aslen Kastamonluyum. 1986 yılından itibaren Gazi Osman Paşa'da ikamet etmekteyim. 86 yılından beri Gazi Osman Paşa'ya hem belediyede hem spor bakımından her bakımdan hizmet etmek mecburiyetinde bıraktılar bizi. Devam ediyoruz zaten. Hem Küçükköy Spor'da yıllardır 10 sene, 8 sene veya 10 sene top oynadım. 7 senede hocalık yaptım. Kaleci antrenörüyüz. İnşallah bu sene hocalarımla beraber, Osman hocamla beraber, ekibimizle beraber, yeni bir ekiple beraber Gazi Osman Paşa'mızı 2. Lig'de görmek için mücadele edeceğiz. Teşekkür ederim. Hocam biz çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yine yanımızda takımın yardımcı hocalarından genç hocamız biraz daha zannediyorum. Halil hocamız var. Halil hocamızı bir tanıyalım. Ben Halil Filik, İstanbul Üniversitesi Antrenörlük Bölümü mezunuyum. Takım kondisyonerliği yapıyorum. Öncelikle Osman hocama ve değerli yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ekibin ve böyle bir yönetimin içinde olmaktan çok gurur duyuyorum. Allah hepimizin yolunu açık etsin. İnşallah hepimizi güzel bir sezon bekliyor. Güzel, izlenmesi zevk veren bir takım izleyeceğiz bu sezon. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Hocam takımın biraz da herhalde böyle ne diyorlar ona, kalori bakımından teknik, taktik, saha şeyleri dışında biraz da işte gece hayatı. Bunları kaydetmiyorsunuz değil mi oralar?